សួស្តីអ្នកនរគ្នាមេរៀនទី9ក្រុមជាការដាក់អបជិចបញ្ចូលគ្នាចាប់ពី2អបជិចឡើងទៅនៅក្នុងក្រុមមានដូចជា open ការតាក់តែងនេះក្រុមបន្ទាប់ពីយើងតាក់តែងហើយយើងអាចធ្វើការបិទគេហៅថា close explode ជាការផ្ដាច់នៃក្រុមទាំងមូលប្រសិនបើមានក្រុមនៅក្នុងក្រុមអានក្រុមជាការផ្ដាច់ក្រុមដែរគំតែការផ្ដាច់ក្រុមម្ដងមួយបាទយើងចូលមកឧទាហរណ៍ខ្ញុំគូបកខ្ញុំគូ teapot ខ្ញុំ copy ខ្ញុំធ្វើឧបករណ៍រំកិល copy អូខេខ្ញុំប្រើ cylinder ម្ដងcylinder ទៀតខ្ញុំគូមួយទៀតខ្ញុំដាក់ object box ទៅតាមក្រុមក្រុមយើងមកមើលទៅលើ toolbar ដែលយើងប្រើនៅក្នុងក្រុមនេះយើងអាចយក toolbar នឹងចេញបានដល់ចេញសញ្ញាឡើយនេះមកយើងអស់វាចេញមកយើងដាក់ក្រុមយើងអាចដូរឈ្មោះក្រុមនេះក៏បានដែរយើងដាក់ថា box ចឹងមកteapot ដាក់ក្រុមទៀតមកខ្ញុំដាក់ក្រុមតែម្ដងក្រុមមួយទៀតមកក្រុម2បាទនេះជាក្រុមយើងអាចធ្វើការរំកិលវាក្នុងពេលតែមួយបានណាដាក់វាជាកន្សោមដាក់វាជាក្រុមបាទតែក្នុងពេលតែមួយងាយស្រួលបានគឺស្រួលការរំកិលបវលឬក៏យើង delete ប្រសិនយើងចងវាជាកន្សោមវិញអស់ហើយអញ្ចឹងមកមើលនៃ open group មុនសិនយើងអាចតាក់តែងវាបានដូចថាខ្ញុំអត់ទៅចង់បាននៅទំហំនេះទេវាទូជាងនេះខ្ញុំអាចស្រីទំហំបានទៀតខ្ញុំចូល modify មកខ្ញុំស្រីទំហំវាបាទសន្មតថាប៉ុណ្្នឹងចុះអញ្ចឹងខ្ញុំឈប់ធ្វើការស្រីហើយអញ្ចឹងឈប់ធ្វើការស្រីគេហៅថា close នេះគ្រប់បាទដូចគ្នាយើងអាច open វាយើងអាចរីកវាទូជាងobject នេះខ្ញុំជួបធ្វើហើយខ្ញុំ close បាទតទៀតយើងមកមើលការដាក់ console នេះគ្រប់ម្ដងអញ្ចឹង object ទាំង3នេះ group វាទាំង3នេះខ្ញុំដាក់ group បញ្ចូលគ្នាទាំងអស់ខ្ញុំចូល group ទៀតបាទឈ្មោះថា group ទី3ហ្នឹងទៅអូខេបាទចូលដល់លក្ខណៈ group នៃ group ហើយណាយើង open វាយើងសាក់មើលអញ្ចឹងអានេះគាត់នៅក្នុងក្រុមដែរបាទនេះគាត់នៅក្នុងក្រុមដែរនេះគាត់ក្នុងក្រុមដែរខ្ញុំខ្លោះវាចោលខ្ញុំធ្វើការប្រើប្រាស់នៅ tool un group គឺវាបំបែកវាចេញម្ដងមកក្រុមទេគាត់តែអានេះនៅតែក្រុមគ្នាដែរអានេះនៅតែក្រុមគ្នាដែរក្រុមគ្នាដែរបាទក្រុមវាទៀតដាក់ក្រុមដែរបើសិនបើយើងប្រើ explode វានឹងផ្ដាច់គ្នាចេញទាំងអស់តែម្ដងក្នុងពេលតែមួយទោះបីយើងដាក់ក្រុមប៉ុន្មានតង់ក៏ដោយបាទណាចេញគ្នាដងមួយបាទអូខេអញ្ចឹងយើងអាចយល់នៅការប្រើប្រាស់នៃ un group ហើយនឹង explode បាទតទៅទៀតយើងមកមើល selection lock ជាការចាក់សោនៃ object នេះជាការ alert មួយដែលយើងមានការប្រុងប្រយ័ត្នចំពោះអ្នកដែលចេះប្រើកម្មវិធី AutoCAD ជាពិសេសគឺការប្រើប្រាស់នៃ space bar ប្រសិនបើយើងចុច space bar នៅក្នុងកម្មវិធី CDMake វិញគឺវាមានបញ្ហាយ៉ាងម៉េចគេហៅថា selection lock ចាក់សោនៃ object ឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំ select លើប៉ុន្តែនេះខ្ញុំដល់ខ្ញុំច្រឡំដៃចុច keyboard space bar ពេលនោះយើងអាចមើលឃើញនៅកន្លែងនេះ selection lock វាចេញនៅសញ្ញានេះ alert នេះបាទណាសញ្ញានេះជាក់ថា object យើងនេះចាក់សោហើយយើងអាចធ្វើការ select នឹង object ផ្សេងទៀតបានឡើយណាខ្ញុំធ្វើការ select object ផ្សេងទៀតអត់បានទេអញ្ចឹងធ្វើយើងមានចងល់ទៅយើងចុចដោះស្រាយបញ្ហាហ្នឹងដល់យើងចុច space bar វិញឬក៏យើងអាចចុចនៅសញ្ញានេះក៏បានដែរនេះចាក់សោនេះដោះសោណាចាក់សោបាទយើងចង់ select លើប៉ុន្តែនេះក៏អត់បានដែរប៉ុន្តែនេះ object នេះក៏អត់បានដែរតើយើងដោះសោវាសិនបាទបន្តមកទៀតតកតងទៅនឹងការងាយស្រួលមើលនៃការស្រេច object គេហៅថា bracket
bà phải khít thích lưu ập trịnh nắng nhưng chạy xóa chế máu nấy viên khơi tranh sẽ nha trùng nơi tam thần nông ập trịnh mùi mùi mà anh trốn bạn mớ đi hỏi cụ ập trịnh một tiết spear bà cụ spear nhưng khơi nhé nó bây giờ select vì tranh nơi nhà trùng trùng bà xóa chế đó bà bật bà, bà. Thế nghề sư lần cao mới lọc trịnh đại dương sản lệnh tóm tiết xin explorer chỉ ca cục trông này object ai cục trông object tầm mối thì có cục trông object chia lại nạng cục của bạn này đại dương trách nơi lưu thu bà đấy bà thu bà đấy xin explorer vì nó với tranh trang một tiết màu hỏi bà ô oh, vì chỗ được không à chút nhung tìm trên cái sân bảo vệ thống bà cam thi sinh mệt nó biết là dương xe viên máu cứ bị chọp lại nặng nâng ạ vì chọp xin lại cho nó mau về nơi bàn mọc về nơi tạm đòn đấy mà như vậy đã bị gì group học sinh bọc những máu nhưng chưa group mình đã máu nên viên đang phải hái mà này nè học sinh nắng cắt thòi vậy đi ho group này bàn tay chỉ môi nó spear đã bị mặc group máu chưa group nhưng chưa group tranh sẵn bà đấy vì tròn chỉ group group tiết máu bà chứng vì cục cường object mười mười đẳng đấy còn đấy mà group những ai đọc select hay những ai select được nông đi tìm đó của bạn này bà những cái cục cường object đấy mình theo những cục object mười mười tiết mình theo thay những cục chụp bà chụp object cục tiết và nè muối trịnh muối sẽ nhìn nó sẽ lệch từ việc trong máu bà xong một cốt là cả tạm đán sự phát triển ở nia mới đến tiếp đọc dường như MP import import chỉ cần your file bị cầm thì AutoCAD cho không cầm thì CD mềm to một tiết dường trời cầm not unit setup sẵn dường trời mưa nơi cao rapa unit setup dường trời che bật grid nó không mềm đến nắng tổ một tiết cáp ra snap bà dương chập đám chuồn cam thì xin mạch tèm đón bà chuyển bố dương nứt mơ từ lưu chuyển đi sân ạp dương nứt mơ sân cài dùng click gửi coi chữ lắm bánh hà nam mối dương mơ lực nông milimet milimet dương dô chi milimet để xa nó không ổn được hết dương dô chi milimet này mà dương mơ ổn được hết nít ổn được hết dương vài dụ ẩn mơ bà nè chia mm đôi khăn nè dưỡng mớ chia mm đôi khăn nè bà dưỡng mà mơ cảm thấy xin mẹ quên dưỡng mơ nông display mm đài tóm thích dương mà mơ nông system dưỡng bà chỉ sang từ mạng hãy bắn chiếc nhóm rồi dọc sang từ mạng rồi vô xong thì máy đâm bay em xuân dưới hiện xa làm tịch cứ dưng mình vô chia mì lửa máy tệ bà dưng vô chia mì lửa máy vì thông ngôn bà máy thớ vì thông ngôn chia vì xa chiên xong thì máy cảm tác dưng rước vô play cả đá mới báo chia xong thì máy bà chị ok chị ok chẳng nhóm dạ khả nạ vì muốn màu tế nhóm chẳng bạch reset tế dưng chô này cao ra import tem đòn chỗ file import bà dưng rước vô file file này nhóm bạn còn mặt tục rồi cháy open bạn nó không đi vì tranh rạng máu dưỡng mớ dưỡng tôi vô cái lại này đố sân bà ẩn miết như tự đố dược chia mm ở tôi khiến được ổn được hẹt dưỡng thịt vô cái scale bà dưỡng mơ chụm đồn lệch ní vì dưỡng ó vì pram tùng bà pram tùng cho sân bà dưỡng đô chia xong thì mẹ đến vì lan tới chia vào mùi tùng
ឡើង ជា 6 ខ្ទង់ អញ្ចឹង វា អត់ ត្រូវ ទៀង ទាត់ គ្នា ណា នៅ ក្នុង AutoCAD ក្តី នៅ ក្នុង CMake ក្តី អត់ ទៀង ទាត់ គ្នា អញ្ចឹង យើង គួរ រើស យក មីលីម៉ែត្រ ដូច គ្នា ចំណុច ផ្សេង ទៀត គឺ យើង អត់ ប៉ះ ពណ៌ ទេ អត់ ប៉ះ ពណ៌ ទេ នៅ ក្នុង ចំណុច នេះ hex នេះ បើសិន មក យើង ថិច នៅ ក្នុង AutoCAD មាន hex នៅ ក្នុង កម្មវិធី CMake ក៏ ជាប់ hex ដែរ អញ្ចឹង យើង អត់ ត្រូវការ ប្រើ hexes នេះ យើង ដោះ វា ចោល កុំ ឲ្យ បញ្ចូល hex តោះមកទៀតចុច OK តែម្ដង បាទ តោះមកយើងចេះ ដក grid ដក grid គឺអក្សរ G ដក grid ការប្រើប្រាស់បន្ទាប់ គឺយើងត្រូវចេះ ប្រើ snap snap នៅក្នុង កម្មវិធី CMake snap មាន 2 ប្រភេទ ដែលយើងត្រូវ ប្រើ គឺ snap 2.5 និង snap 3 នៅក្នុង កម្មវិធី CMake យើងមកមើល ការ ប្រើប្រាស់ វា តែម្ដង នេះ snap យើងចុច mouse ស្ដាំ mouse ឆ្វេង ជាប់ មាន 2.5 និង 3 2.5 ជាការ ប្រើ snap ទៅលើ 2D viewport top front left ជាការ ប្រើប្រាស់ នៅលើ 2D viewport តែ វា ស្គាល់ x y z អាទាំង 3 ហ្នឹង ចំពោះ z វិញ គឺ ស្មើ នឹង គល 0 ចំពោះ 3 3 គឺយើង អាច ប្រើ ទាំង 2D viewport ទាំង 3D viewport 3D viewport ដូចជា perspective camera យើង អាច ប្រើ បាន ទាំងអស់ យើង មើល ទៅលើ ការ កត់ សម្គាល់ snap 2.5 ឬក៏ ហៅ 2 កន្លះ ប្រើ លើ 2D តែ AZ នៅ តែ 0 ចំពោះ snap 3 យើង អាច ប្រើ ទាំង 2D នឹង 3D viewport x y z ស្គាល់ ទាំងអស់ ដោះ យើង មកមើល លើ ការ ប្រើប្រាស់ ឧទាហរណ៍ ខ្ញុំ គូ box 1 បាទ ចំពោះ snap នេះ ទៀត ចំពោះ snap នេះ ទៀត យើង ធ្វើ ការ កត់ សម្គាល់ ដើម្បី យើង ប្រើប្រាស់ វា បាន គឺ យើង ត្រូវ តែ ចុច វា ដើម្បី វា ត្រុត ខ្ញុំ រើស យក 2.5 ដបង ខ្លិច mouse ស្ដាំ ចំណុច ដែល យើង យក យើង ដបូង យើង ចុច លើ clear all អស់ សិន មក តទៅ ទៀត យើង យក ពាក្យ vortex បាទ យើង ប្រើ vortex សិន ទៅ ហ្នឹង ហើយ បាទ ហើយ snap snap នេះ ប្រើ ជាមួយ ឧបករណ៍ នេះ ចំណែក snap rotate នេះ ប្រើ ជាមួយ នឹង snap angle នេះ បាទ snap scale នេះ scale នេះ ប្រើ ជាមួយ snap នេះ ណា យើង កំណត់ ចំណាំ ទៅ ឥឡូវ យើង មើល ការ ប្រើប្រាស់ ជាមួយ នឹង snap move បាទ move โอเค បាទ សិន បាទ ខ្ញុំ copy object ជាន់ លើ គ្នា ឧទាហរណ៍ ខ្ញុំ ត្រូវ ការ copy ពី ចុង នេះ មក ចុង នេះ ណា ពី គល់ នេះ មក គល់ នេះ គឺ ជា ធម្មតា ទេ សូម ទោស បាទ មាន បញ្ហា យើង ធ្វើ ការ zoom មួយ ចិច សិន បាទ យើង ប្រើ snap ពី កន្លះ នេះ គឺ វា អត់ គឺ វា ប្រើ អត់ បាន ទេ ទៅលើ perspective វាមាន បញ្ហា អញ្ចឹង យើង ប្រើ snap 3 វិញ ដូច ខ្ញុំ បាន ប្រាប់ ជា មុន មក អញ្ចឹង ណា យើង អាច ប្រើ បាន ឡើង លើ ក៏ បាន ដែរ បាទ យើង move ឡើង ទៅ លើ ទៅ សូម ទោស វាមាន បញ្ហា បាទយើង copy វា ធម្មតា យើង ចាប់ វា ដាក់ ទៅ ខាង លើ ណា បាទ โอเค យើង ចាក់ សោ វា មក យើង ចាប់ វា ទៀត បាទ វា ឡើង ណា វា ឡើង ទៅ តាម លំដាប់ វា បាទ យើង ប្រើ snap 2 កន្លះ វិញ បាទ snap 2 កន្លះ វិញ ខ្ញុំ copy មក ខាង នេះ ចុះ កុំ ឲ្យ វា ជាប់ គ្នា ខ្ញុំ ចាក់ សោ សិន ខ្លាច់ select ទៅ ប៉ះ ចំ object ផ្សេង ទៀត បាទ ចុច Save ជាប់ មក បាទ វា អត់ ឡើង ទេ ឃើញ ទេ វា អត់ ឡើង ទេ បើសិន មក យើង ប្រើ 2 កន្លះ យើង ប្រើ 3 គឺ វា ឡើង
bà giờ prab bấy cứ vì là bà giờ prab bấy bà ok bà xong một cốt nữa đọc này á mình lên tí đọc chúng mấy tí pí ca prab prab snap nhưng xong dục snap mô này dây tầm đón bà dừng mưa tròn chụp nội ní object dừng click mouse đám bà dừng cho một lại option bà dừng tự đọc chụp nội ní cháu bà dừng cho chụp nội ní cứ vì chờ là snap miên bánh hà dừng đọc vì cháu thân máu không snap ní dừng pra tay và tích bàn hời bà là cú sạp pra snap bấy cú tách lưu chuẩn bệnh ní cú copy một hàng ní chị ok bà copy ní tiết trực xì máu đã chuẩn bệnh ní nế vì lang tăng đạp đòi sân bà dưỡng đô chị mời cho máu dưỡng đô dấu phi chị prám dưỡng copy một hàng ní với hàng lừa ní nế vì miên bành hà cứ bị ọt rụt mờ rò ní tế bà ok sân máu cứ vì miền bánh hà vì ớt rút chập chuẩn mấy đại dương chọn bàn thì chắc như phút phơ vị tiêu cứ chẳng ra bầy bà dự ách ổ vì mòn chè máu tụi ta ngoài đại dương chọn bán sân bà chọp lạc nạn này option bà dự thích này chọp nó dự mù máu được bánh hà dẫn máu dự ách lan lường chè bà này vì mò tròn chè bà vì mò tròn chè này nhé vì mò tròn và chẳng chúng ta những khu chi viếng như tôi phải chặt chấm pu chấm nói tiện toàn tân nâng axis constraint chấm pu snap pi cái lá kỹ tràn pa từ lư thụ đi và pa lư thụ đi pa lư thụ đi ưu tiên hoa tha nhóm pa save object line nhóm cú và nhóm cú không lấy cứ roll line tầng off cứ bia lẹn lơ rất smart zone vì ọt lang mà lơ thì đấy như cù chẳng máu và cái nhất viết lẹn được hôm tầng off line bao nhiêu đô màu bay bánh đô bay bánh nhưng xả là bong lơ kháng lơ thì máu đấy vì lang mà lơ bảo vì lang mà lơ nhé vì lang mà lơ tam lượng nặng vì chặt snap bằng bàn bà sự không thành đạt hiện nâng vô lòng pika prapa này snap bà xong bà con